Tu laitakin ah i kim i pam ah namdangte in i gam i lei, mate, hong eu nuam in, i gam sungah na hong sem nuam hi ci-a huhna, amau zong a veinate hong gen nuam a, ko gen bek hi lo in ah amaute in zong nakpi takin ah live pan hong gen nuam hi. Tua ahih manin tuni a i nasep ding, i maban ding Zomite in ah ei innkuan mimal nuntakna ciang tawh nuam a sa hi lo zaw in ah tuni in ah i piakkhiatnate pen i gam i lei kilam nading, i gam i lei i mipi sapite phattuam nading, Israelte etteh in ah Israelte piakkhiatna bangin ah a piakhia dingin ah, a Israelte sepzia a gengen hi nawn lo in amaute mah bangin ah a piakkhiatna zia, a sepziate a etteh dingin ah tuni in ah khatvei a kihanthawn hi hang. Topa in ah thupha hong pia ding a, lawhcing semsem ding hi hang. Khai le, nuam ei, kua i share, comment na piaksak ziahziah vo. Tu laitak a khon dinmun ahi zongin ah, tu laitakin ah Pu Henry tungtawnin ah, ama muh bangbang Pu Henry in ah na kiging hen la, ko gel, mate, tu laitak leitung bup a om Zomite a kithehthangte in nong et kawmkawm un ah i muvanlai project tungtawn a i sumzonnate ahi zongin, den a lucky star huante ahi zongin ah na hanciam un la hong leisak un la, tuate a kilei bei khit ciangin ah kihong ding hi. Tua ciangin ah, a tuamtuam panin ah, i website panin ah piakkhiatna ahi zongin ah, a piakhia ziahziahte tungah nakpi takin lungdam hi. Zomi sungah a piakhia zo ding zong Topa in ah mi tampi nei hi, hong neisak hi. Mihau, milian, mipil, misiam tampi tak hong neisak hi. Ahi zongin lungsim takpi tawh piakkhiatna, mate, meigong nu bangin ah, mate, piakkhiatna taktak a nei lungsim pen tuni in Pasian in hong encik hi. Tua ahih manin i neih val i piaksa in ah i piak taktak nopna lungsim tawh i piak in tuni in ah gah hoih gah pha gah ding hi cih pen a thakin ah kihanthawn hi hang. Khai le Pu Henry, i dam hiam aw, i dam hiam aw, no gamlam lungdam hang ei, kimu thei kik zel hang in ah Pu Henry tawh tuni amah zong New Zealand panin ah, public relation ah amah New Zealand a ding hi ta leh leitung bup ah a dingin ah zong Zomite a dingin ah dotnop bangbang zong kidong thei ding, ama tungtawn panin ah zong, ZNV Corp ahi zongin ZNV nasepna hi ta leh, tu laitak member lut ahi zongin ah i nasepna, i gam i lei, mate, Zogam tukpi nuai lamsia kawmkal ah Facebook ah i muh dan mah in lampite kicim, motorcycle-te khawng zong kizawng kei maw, tawh kizawng ding hi lo in a pai ding hi napi in, i lampite, i gam ki-uknate hoih loh manin eite in lehzawn maw, tawh cih bangin ah tu laitak i muhna tuamtuam om mah ta se leh tuni in ah a diakin ah dotnop masak diakin ah Pu Henry tungah tu laitakin ah i muvanlai project, fundraising i neih kawmkawm in ah Pu Henry nang i gennop bangbang tungtawnin hong behlap lel in ah, a diakin ken kong dotnop masak tu laitak Kawlgam sung dinmun, Min Aung Hlaing i dinmun ahi zongin, Min Aung Hlaing le a naseppihte tungtawn ahi zongin Kawlgam level sungah tu laitak i nainganzi kitelna vai-ah nang i muhzia, lawhcin nading ahi zongin, lawhcing leh bangci bangin hong pai ding ahi zongin, tua ciangin ah gam sungah hi ta leh tu laitakin ah, van manpha piangte Senten zong hong deihgawh, tua ciangin ah USA ten zong hong deihgawh cih bang thu zong i zak hiauhiau mun tampi tak om ahih manin hih thute, mate, kitelna vai, gam sung van manpha piangte vai ahi zongin, kitelna vai hong lawhcing ding ahi zongin, a diakin kitelna om leh Chin State sung khawngah, i Khalkhate khawng in ah, mate, mekuang a lui uh hiam, amau in zong, amau kiang khawngah zong, mate, zum khawng a hong uh hiam, ahih kei leh ei lam khawngah hong nehto uh hiam cih khawng ahi zong, mate, i nang i muh bangbang Pu Henry nang hong welcome ngei. Tak kheh diau Pu Henry, lungdam hang ei, kimuh theih zel. Hello, hello, lungdam ei, lungdam ei, kimuh theih maw. Pu Pau Kap, nang a khuan nong piak manin ah ka lungdam hi. Kei pen a siam pen le a thei pen ci hi lo in ah, politician zong hi lo in ah, a yang in ah ei teng i kikup theih nading cih dan khat in ah i lungsim hi in ah, i ka gen ding pen, i organization ZPCC ahi zongin ah, kua Zomi Innkuan ahi zongin ah, tuate i thukimna le hihsakna ci hi lo in ah, kei muhna tawh hong gen hi ning. A masa pen in ah, tua hi in ah, a diakin ah hih a hong ente khempeuh tungah lungdam hi. Bang hang hiam cih leh Zomi na hih man un ah, Zomite i siam a i pil kei zongin ah, view a nong om uh pen lungdam mahmah, tha nong piakna uh pen ko a dingin ah, tha vitamin pi khat hi cih zong hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah gamdang a omten zong 10, 20 hong pia unla, 20, 10, 20 na piak ciangun ah tuate in ah i galkapte mah i an ngawlsak lo ahih manin ah hehpihna tawh i galkapte a dingin ah huhna hong pia un cih leh a diakin ah tu laitakin ah i project ahi muvanlai zongin ah a tuamtuamte a zong sum tampipi nong piak zawh ding uh pen tua pen kisam mahmah ta hi cih. ZNV khop ah zong kilut thei a, tua ciangin ah zpcc.net website ah lut le uh cin zong tua lai ah donation zong kipia thei hi cih zong hong gen nuam ing. Tua Pu Pau Kap i hong dot tua thu ah kei pen a thei pen keng ahi zongin ah kei muhna ciang hong dawng hi leng, Kawl galkapten pen Min Aung Hlaing SAC ten pen kitelna pen tukum December kha 28 ni a bawl ding uh hi cih pen i vekin i theihsa hi. Tua mah bangin ah tua bawl ding ciangin a vekin ah thakhat thu a bawl lo dingin ah khen nih khen thum in a suah dingin a khen khatna bang a pen i khuaza, miuhza ci mai ni, za bang a bawl dingin ah tua pen amau a lungchung i deihtak a pia dingin tua tawh ahi ding uh hi. Tua lo a dangte pen step nih step thumna a kisap leh online me piak nai zongin ah electronic me piak nai zongin ah cih bang a hong hih ding uh hi. Bangmah hi zongin ah Min Aung Hlaing pen hih deihtakin ah mun khempeuh a kipia kipia kei amau pen thupi ngaihsut hi lo in ah i piak kei a i hih kei leh gentehna in ah ei Tedim District bangah MP nga bang ding bang ahih leh tua MP nga ding bangah a Zomite lut kei mawk in ei leng pen aman ama deih bang, bang ei a cian USDP khawng ahi zongin ah ahih kei leh koi lai hiam khat ah hi dingin ahih kei leh Zomite tangin ah galkapte khawng peuh hong koih ziau lel ding cih dan khawng zong hong om ding hi. Tua ahih manin aman pen kuamah gayu saih lo ci mai ni. Hong mian ding le hong mian lo ding pen mipi lam pan a tua sangin a pen aman pen lawhcing mahmah ding hi cih pen thei lel ahi ve. Tua ahih manin ah gentehna in ah amah pia hi lo in ah tu-in ah hih Sen khawng ahi zongin ah Russia khawng in ah hih nisuahna gam Asian sung pan ahi zongin ah galkapte i uk sangin ah military rule ci mai ni, tua sangin ah kitelna hat om leh mipi a ding nop tuam ding hi cih pen mi in lamen ahih man a kitelna a hihsak zong pen bel mipi in ah a deih pen ahi lo hang, am tuate ahi dan pen a deih ahi lo hangin ah kitelna a neih loh sangin ah ci-in ah tua pen thup hoihsa zaw hi cih pen gamdang panin ah mi in ah tha piak tuak veve. Tua ahih manin ah hong senpi mahmah dingin ah tua kitel mahmah in ah tawlanzite omna a thahatna deuhdeuh teng bang pen tu-in ah deihtakin ah amau ah hong hih mangin ah gentehna Kayin gam bang ah hiah Siah Lan mah ci mai ni Asian Highway pi bang pen Thai pan a hong pai Zangkong ei lam a hong pai to bang pen tua khawng bang pen tu-in ah Kawl galkapten la kik khin ahi ve cih bang dan hi in ah kitel ma in pen deihtakin ah amau zong hoihtak a kitel zawh nadingin ah mun khempeuh ah ahi zawh nading pen deihtak a hanciam laitak uh hi. Tua pen amau lampang i hanciamna ci ni. A nihna lam khat panin ah pawlkhatte in ah hih Min Aung Hlaing i kitelna pen hoih lo hi, bang hi ci-in ah ei a langkhat panin ah ngaihsun mah hang. Kingaihsun in ah zong ahi mah i ve, va tel in ah va hih leng pen amah thapia tawh kibang in a lam khat panin ah. Ahi a lam khat panin ah ama hih bang na hihsak mawk in ahi lehang pen gentehna aman ah ama deihte MP galkapte hong pia ziau hen la hi leh tua pen ama deih bang hi ding in ah galkap deihna bang hi in ah. Ahi hangin ah mipi in ah, mipi deih kusale ci mai ni MP te koih in ah tuate in ah hong kah hen la hi leh pen tua ama thu a direct a appointed sang a pen mipi tel i MP gentehna i Zogam bang ah i Zomite mah i nainganzi lam a siam i Zogam i Zolei a it mahmah i Zomi party te bang pia in ahi leng pen ei le ei in ah i gam sungah amau ah i deihnate hong thei ding ah i gam a dingin ah hong ngen in ah khantohna om zaw ding hi. Gentehna in ah sangsia bang pawlkhatte bang pen i gam ah Kawlte khawng om in ah Kawlten pen lem kei ei ci-in ah, amau gamah ama khua ciah kik in ah, bulel in ah, khasum pen pungman ahi in ah, mipi pen sang nei taktak ahi a, khua sungate pen sang sia a kicing lo ci-in ah buai mahmah hi ve. Tua tawh hong kibang ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam, i Zolei ah pen siang gen le hang ah, bangci dih a, i va kitelna i lut kei le la a lem veve, i lut le la ei a hampha, i lut kei le la Kawlte hampha cih dan lampi khat ahih ciangin kei muhna bang a bel tu laitak a ding thei om ahih manin ah, tuate bang pen tha pia in ah, i minam a it a sih pan gam le lei a dingin ah a ding khia thei ding pen mi pen hong din nak leh tua pen thupi mahmah ding hi cih tua hong gen ning ei. Kitelna tawh kisai in ah, maban ah, a hiang in ah Pasian in ah thupha hong pia ding a, Zomite bel thu um ahih manin ah Pasian thupha hong pia ding hi cih, ei a din a lem thei ding pen hong om ding hi cih a khatna. A nihna den a, i Pu Pau Kap in hong gen, leisung sum piang hi cih. Tua i gen nop bel, tua diamond khawng, gold cihte pawl khawng, ruby cih khawng pen a gen nuam hi khang in ah, tua i gen nop a bel nung in ah Pu Hau Mung Tui hong gen kha hong in ah, misia tattu kici in ah, rare earth kici Mangpau in ah, tuate hi. Tuate in pen amah elements dak 12 kigawm in ah, hih ci maimai a company neuneu maimaite in ah a tawh zawh lo in ah, tam man lua, a tawh man le tam man lua in ah, a diak in ah a tawh man a tam man mah bang a kizatna tam mahmah in ah, gen den ah, hih electric motor te khawng ahi zongin ah, ahih kei leh i bang electronic khawng a tua gen e, vanleng khawng a lum pahpah loh nading battery khawng, mah tuamtuam gen e, tanglai tua cihte pawl khawng, sikhum mah tuate pawl khawng ahi zongin ah, a tuamtuam a sepna tampi le thauvui thautang hihna, radar sanit khawng ahi zongin ah, a tuamtuam a tampi a om in ah, a kizatna na khempeuh a kizang ahih manin leitungah kinak deih mahmah, kinak deih pen hi cih pen om ahi ve. Tua ahih manin Kawlgam bek zong a piang hi lo in ah, ASEAN gam khawng mah, a US khawng, gentehna uh a Vietnam khawng, koi khawng ah a pianna leitung mun tampi takah om ahi ve. Ahi zong a, amah to leu pen a gam a lei kisusia mang, tui, bang a gam keu mang, gentehna in ah a tawhnate uh ah bang hiam cih leh, a tawh nading uh a, bang a ammonium chloride ci a khat, dak, bang ci dih a, acid nam khat, tua tawh a tan, a tan, a tan a sim gik pen tua tui tawh amau ah mual vut in ah, a vuhna pan ah tuate tawh vuak suk in ah, tuate in ah hih elements teng khempeuh a kigawm khawm teng khempeuh pen hong tai suk in, tua pen amau ah tui bual khat ah khaih in ah, tua teng pen a cian hi pan in ah, tua pen amau gam ah Sente bang in ah tua dan ah a pua uh hi. In kum khat in ah, a tan a sim pen, a teng bang a sim pen, hih Kachin gam ah hi, bang a hia, Chibui, tua lam pan in ah tu laitak ah minthanna ahi, tua lam ah pang a mun, nidiang in ah KNO thu di ta ti te cih tua KIO te lo in ah KNO kicite pawl pen, tuate mun teng pen KIO in la in ah, tuate in ah tampi tak Sen gam ah tuma kum 10 val a pat pen a na zuak den hi. Tua ahih manin ah tua pen leitung ah tampi tak om, zatna tampi tak om ahih ciang a, le galkap hi, thauvui thautang hi nai zong, a dal nai zong na cih bang tampi tak om ahih ciang a, leitung gam mihaute in ci mani, a galthatte in ah, deih mahmah in ah, amau gam ah la lo in ah, hih pen bang tawh kibang sa ka hiam cih leh, mi nih in ah kuang khat ah an um in ah, a khat pan pen a uaiam pen in ah, ama anga teng a khut langkhat a hum in ah, a lawmpa anga omte pen va nekpih tawh a, tua tawh kibang ahi ve. Sente khawng hi, bang e, Sente khawng bang in ah, amau gam ah om napi in ah, amau gam ah omte pen tawmcik khat hi in ah, Kawlgam ah a lak zawh zahzah hong lai ve. Bang hang hiam cih leh a gam a lei sia ahih ciang a maw, gam lei siasak hi. Tua ahih manin ah hih pen Kawlgam pen bang hiam cih leh, hih bang dan a ei pen a dal zo hi lo. Kawl kumpite in zong zuak theih zah zuak ding, A mun a nam ten zong cih dan a sum ngahna hi nak leh cih dan khat a kiom in ah i gam i lei ki-it lo khol lo ahih ciang a, a it zo ding sen ah, dal zo ding sen in ah hau hi leh thu khat in ah, tua ahih man a pen Kawlgam ah pen a deih zahzah a lak theih nading a, amau a ding pen a kong a kihong tawh kibang in ah, tua ahih manin ah Sente khawng India nangawn, ahih kei leh hih America nangawn in ah tu-in ah Kawlgam a misia tatu rare earth pen a tawh theih nading uh a, a lunglut mahmah uh ci ahi ve. Tua a lunglut mah bang uh a pen tu-in ah Trump bang in ah nunglam in ah Min Aung Hlaing laikhak ci in ah, cih bang dan khawng hi in ah, Kawl kumpi kiangah tawh theih nading in ah cih bang dan khawng. Tua ahih manin ah i politics pen gentehna in ah Sente le Russia te in ah Kawlgam pen deihtak a huh napi in ah, kipawl cih tak kipawl napi in ah, a taktak a Europe hi a nauta i ci mani Western gam a te tawh Kawlgam, Kawl kumpite pen kileh hal ahi ve, kileh ngap ci ni. Ahi zong a sipuai economic i ngap pen, sum ngah nading a pen hih US bang in ah hih bang dan a om ahih ciang le cih hong tel ciang a, Min Aung Hlaing tawh kiho ziau ding in ah to thei ding cih khawng a lunglut ahih man a pen Kawlgam i hih Trump i politics ama i a paizia khat pen hong kihel leuleu ding dan lampi khat hong om in ah, Min Aung Hlaing nangawn zong pen, SAC nangawn zong pen deihzah a hong lehdosak ding, ahih kei leh hong khaktan ding cih zah dong a pen hi lo e. A hang in ah Min Aung Hlaing i lobby ci diam ah, Min Aung Hlaing i thauvui thautang a leite gamdang a agency a neite bang pen nidang a, a bante khaksak hi napi in ah tun hon kiksak mawk e cih dan khawng hi in ah, a kihei dan pen na lamdang mahmah hi. Tua ahih man a Kawlgam a ding zong pen bangte hong hi ding hiam, i rare earth hang in ah mite in i gam sunga om a hoih mahmah, a van manpha mahmah pen amau nei napi in ah i Kawlgam a omte pen hong lakkhiak sawm, nisuahna gam hi leh, nitumna gam hi leh a kituh kei ding dan lampi hi hi in ah, bang ciang hong hi to diam cih pen i kumpi tu nong kitel leu, tu hong kitel thakte in ah parliament thak hong bawl ciang in ah bangci dan a koi lam a, amau a Sen lam ah pai ding maw, a hi lam ah pai ding maw cih hong om ding in, Kawl kumpi a ding bang pen lunghim a huai, bangci dia lungbuai huai ziazian liang ding in ah om ding hi cih pen kei muhna hi. Dotna pom le hong dong bu le, hi a cian a phian ci mai ni, a tom in ah introduction hong gen hi ning ei, lungdam ei, Pau Kap. Lungdam ei, Pu Henry, zak nop ei. Tulaitak Kawlgam sung dinmun hi ta leh, Kawlgam sung ah tulaitak thautawi tuamtuamte zong minam galkap, a minam ciat uh ah zong a ciah kik om, tua ciang in ah pawlkhatte ahih leh, na genna tungtawn in ah tulaitak kitelna zong a lut, tuate SAC in zong a lak kik pawlkhat om cih bang mate, misi luang tampi a sihna munte zong lak kik cih bang zong om in ah, thu zak ding theih ding tampi tak um in ah, den ciang in ah thu pawlkhat zong kikum to ni in ah, comment zong en ah en zel nung in, comment hong pia a Zomite thasan ding mate tak kheh ci a comment hong pia totote hi ta leh, mipi Zomi u le nau mun tuam gam tuam a omte tungah nakpi takin lungdam maw, Topa in ah thupha hong pia ding hi. I muvanlai project a ding in ah piakkhiatna kihong hi cih pen tuni in ah en khempeuh in ah hong theihpih un la, share hi ta leh zong na piaksak ziahziah un. YouTube ah zong hong etsakte khempeuh nakpi takin lungdam. In ah Pu Henry, tua ahih leh tulaitak in ah leitung mun tuamtuam ci ni, ei Kawlgam sung bek ngaihsun leng zong buaina tampi om mah na ve na, ei zong leitung gam tuamtuam, Israel gam khawng buaina hi ta leh, tulaitak Nepal gam buaina ahi zongin, hihte khawng nang i muhna mate, nang i theihkhakna om hiam, Nepal bang a buai dan uh bang ci bang hiam mate, hopsawn theih ding koi ci bang, a kumpite uh ahi phial zongin ah, mipite deihna ahi phial zongin ah, nang i muh dan themno khat a om dia, Nepal gam buaina khawng? Nepal tawh kisai pen kei zangna tom khat ah, a laitak zong na sim man kei ing in ah, kei zangna tom ah pen a bulpi ah hih social media suakta in ah, social media pen a om gawp man in ah, kumpi in pen khaksak ek dan ahi ve. Kumpi lam pan a ngaihsutna uh ah social media bang hang a khak uh hiam cih, amau lam pan a a hang pen, a khaksakna a hang pen, tua ciang in ah Mipi in pen Nepal kumpi, Wenji Chawai in ah, Wenji te zong in ah, tuate in ah sum nekna corruption tam lua mahmah in ah, tuate pen mipi lakah amau thute pen mipi lakah media pana kigen in ah, a gam sung uah mi khempeuh tungah leitung bupah kithehthang mang ahi ve. Kithehthang mang ciangah, aw, hih peuhmah ei a dingin ah i mai hong mialsak, ei a dingin ei maban pen hong su khaktan thei ding ciangin ah ci-in ah social media, gentehna hih Facebook khawng, WhatsApp khawng a tuamtuam mate, Viber ahi zongin ah a tuamtuam a om thei teng pen khak ek uh ve. A khak ciang uh a pen mipi a dingin a nainganzi ngaihsun lote a dingin zong pen bel hehhuai mah ding ahi mah tawh. Gentehna ei bang i tate khawng bang a phone laksak leng na kheh ding uh hi ven. Nai khat zong a kiom thei lo ei mah tawh, ei nangawn zong phone lo a maw. Cih dan in ah mipi in bel sosang mahmah in ah social media, internet lai teng, social media teng khempeuh a khak ek ciang uh a pen mipi pen a taktak a bel ngaihsun le hang a mipi in zang thei leng ahi lo ding in ah, tua social media cih zong kumpi piak, kumpi phalna tawh a kiong hi in ah, a piakhiate in ah a lak ciang a, a la kik hi lel ahi ve. Ei zang thei kei uh ci, ko a ding zong ka maban khak uh ci, kumpite hong su minsia lua uh teh ci-a a khak uh hi in ah, kumpi lam pan a ding a zong man veve. Ahi zong a mipi in pen heh mahmah ciang a kitom gawp, hal gawp, parliament zum khawng hal gawp uh in ah, Wenji Chawai pa bang pen man uh, Wenji pa tua Kenya defense minister khawng, bang a, finance minister cih pawl khawng man uh in ah va gawp uh, khat bang a that a, khat a si zong om tuak in ah. Wenji Chawai khat i a zi bang zong a inn tawh hal tum cih khawng zah dong in ah, amau thupi mahmah, thupi cih ciangin ah hangsan mahmah uh cih ding hi. Parliament khawng a pai in ah, galkapte zum khawng pai in ah, thau khawng lakhia mang gawp uh cih dan khawng hi in ah, hih dan pen bang hong ci uh diam ah, a hiang in ah Wenji Chawai pa khawng bel gamdang ah tai uh in ah, amau maban ah bang hiam amau bel nidang a, bang hiam bayan sanit ci mai ni, bayan khat khantawna a sem toto uh hi in ah, a hiang tu ciang a pen democracy, parliament democracy tawh hong hih to uh in ah, a hih to ciang uh a lah a tuamtuam khol lo in ah, a tua mipi tel, parliament MP te zong ah, kumpite zong ah, hih sum nekna hat lo, sum nak nek lo in ah mipi pen zawng veve, zawng haksa sa mahmah uh ci ni. Tua dan hong hih ciang a pen amau zong a diak in ah i politics sang in ah i economic crisis khawng tawh zong hi kha in cin, tua buaina pen a bulpi a bel social media pan hi cih tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry Sang Nop ei. Tulaitak Nepal gam thu a na gen dan tungtawn in ahih leh, mipi zong heh mahmah, sin pha mahmah mah ta in ah, kumpi zum teng, gam zum teng meikhusak va hih gawp cih bang hi in ah, tu tadih amau i gam sung buaina i muh dan tungtawn in a nong gente muh ciang in ah, baih lo veve ding mah hi. Mipi suahtakna kideih ciat mah ta, mipi suahtakna, democracy suahtakna i deih mah bang in ah SAC khut sung pan ahi zong Kawl kumpi in ah kum 70 sung a letna sungah Kawlgam sungah a teng minam tawmtawm i taleng i thuak pen a kithuak a zo mahmah bilbel suak in, tu tadih i thungetnate Topa in hong dawng toto leh mailam ah i lametnate hong tangtung ding cih lamen ang in ah. Tua banah tulaitak in ah, i muvanlai project hi ta leh, Lucky Star One te i zuak kawmkawm in ah, hih lai munah a lei nuamte hi ta leh, i live panin ah a nawl ah i barcode mate, i phone tawh scan theih ziau ding mate, olno takin ah na camera ah hoihtakin scan lecin olno takin ah i zpcc.net ah kipaisuak thei pah ding a, tua na deih zah kipia thei ding hi mate. In ah tua ciang in ah i Lucky Star One te zong na leisak un la, a gam tuamtuam a omte in ah a diakin ZNV khawm mate, a lut nai lote zong lut sawm ni. I minam a ding in ah ma pang khawm dih hiam? I minam kalsuan za tu laitak ah i Zogam Charter siksana i maban mate, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate mate, tu laitakin ah i maban tua thukimnate Koi ciang kikalsuanpih hiam mate, za ah mate, 50, 60, 70% ahi zongin ah 80% koi ciang kitung ta hiam cih pen a thei nuam zong mi tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah lungsim siangtho nei a minam it a, lungsim siangtho nei a, hih lai munah ZNV khop a lut a na sem khawm a ma pan khop ding pen a kihanthawn hi hang. A gam tuamtuam ah om hi. Tua ahih manin tu laitak bangin ah Malaysia hi ta leh, minam a ding mapannate ah ki-it ding kimuhdahna om lo, ei veina ciatciat suakta takin ah na sem ding hi hang. Tua ahih manin tu laitak a i gam i lei a ding a, a manpha penpen ahih leh i neihsate tawh mapan theihna, kalsuan theihna hi cih pen tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua banah Pu Henry tu laitak a diakin ah i Khristian thumte in zong i etphat diak ahi Israel hi ta leh, Jerusalem hi ta leh mate, Pasian nasemte bangin ah hun nunung hi mate, Jesu hong kum kik ding hi ci a i phial zongin, thugen khempeuh in ta leh hun nunung hi, thupiang lapiang tuamtuam om in teh ci ahi zongin, Gaza te i dinmun ahi zongin ah, thuciam lui khawng i sim ciangin ah, a kithat ziahziah mate, Pasian i phalna tawh ci ding hi a, Pasian thu um lote pen Israel ten a gam a luah ding ciangin ah zong a tul sawm sawm lom a a na thah uh, gilkial dangtak a a na koihna mun uh zong a om zihziah hi mah ta se leh, tu laitakin hih, bangci ding a, Israel gam dinmun mate, buainate khawng nang i muhna panin ah bangci dan in mu na hiam, veng lam manawh hi zaw hiam, ahih kei leh koi bangin ah hih pen a kimante khawng suakta khin leh veng diam, ahih kei tu laitak bang dinmun a om hiam ci ahi zong nang i muhna maimai mate, gen nop bang, hop sawn nop bang ci ni ei, a om leh tua tawmkhat nong hawm sawn thei lai diam? Haksa peuhmah hi maw. A diakin ah hih dan a hong pian nading a pen Hamas te gilo lua in ah nikum a May kha hi a, tua Israel te a om dimdem kim lai pen amau bel tua Israel te le Gaza bawl dan lian a, amau pen Israel gam a bawl ding a kipan uh hi in ah, kinaksak mahmah, kum tampi tak a kisa dan uh hi in. Huhna zong tampi tak Iran a zong a tuamtuam pan a ngah in ah. Ahi zong a, ahi mah bang a, i Kawlte pau le liat ta piat ci mai ni, kiging lo laitak a a hi ek uh hi in ah. Gamgi dai a om radar khawng zong a tuamtuam tua system te nung on zong amau zong nak gin nong cia tuate khawng mang a tang lo di, a sem lo di a bawl in ah tua ciang a lut ek uh hi in ah. In 1300 bang thakhat thu a that cih bang bel na mahmah ding Israel ta ding in ah. A matte nangawn uh zong khah nuam lo in ah tun hon khat a 40 a 50 khawng bang om lai in ah. Israel ten bel, tua mah ngenngen. A matte uh pen gai, Hamas te i matte pen ngenngen in ah, ngen in ah, ahi zong a pia ding cin pia lo ahih ciang a tua hang a tu in ah Gaza City bang pen deihtak a ahi ek uh hi in ah, deihtak a a kap uh hi in ah. A piang masiah uh bel deihtak a a nuai ding uh hi in maw, nuai cihtak a a nuai ding uh hi in ah. A langkhat pan in ah, kua i tamada Trump a kua i a khat in a gen. Hih Gaza pen, Gaza gam pen, gam tuam khat suah ding in ah, hih Hamas, hih ci, hih Palestinian te pen Egypt khawng, koi khawng a paisak ding in ah, teng taisak ding in ah. Tua gam sung pen ka ba a panpih ding a bawl ding hi cih zah dong a, a ge a ciamnuih dan khawng khat uh zong om ngei ve. Tua hi in ah, a tawpna ah tua dan sung piang kha mai diam ah, Gaza City pen a lak sawm uh hi in ah. Gaza City pen tu na seh bang ya ci mai a, seh thum sawh seh nih bang man ta ci mawk ai ve lakin sui seh ta ma. Hi in ah, a lang zo nawn lo pen a om lai hi in ah. Tua hi in ah, a Gaza te, i Hamas te pen a lungtang khauh a, a piak masiah uh bel, a piak masang uh a, a Gaza City pen a man siang, a bei siang ding bang pen lauhuai mahmah hi ve. Hi in ah, pia mengmeng le uh bel Israel ten zong tua zan ah bawl lo ding hi, kilemna khat om thei ding hi maw. Tua bel om ding in ah, a hiah kilem i cih ciang in ah, a sawt maw, a tom maw cih bel om kha in cin ah, a tawpna i Pasian geelna zong om kha in cin ah, kilem luat ding cih zong, lamet lua, lamet hol kei in ah, in Nidang ciang pen Gaza man le bel hi, i West Bank ci mai ni, a si, bang ci dia West Bank na tawh, a nauphet kan miang dita cina. Tua a om Palestinian te a gamte nangawn zong tuna Israel te pen a munmun a om khin tan tua nangawn zong pen a bang ci diam a cih zah dong hi. Tua zong buaibuai pian ta ma. Buaibuai pian ina, tua khat hin cina, Lai Siangtho tangtun nading rei khan te a tawmna tawp thei lo, lungkim thei lo, ang kisusu ding ina. Kim a pam a Arab gamte zong ang heh ding ina, a Israel pen Pasian ina, ka gam, ka mi hi, ma te, ni khat ni ina ken ka gualzosak veve le cih bel om e maw. Tua, uk. Lungdam e, lungdam e, Pu Henry Zak na pe, lungdam peuhmah e. Ina theih loh pawlkhat hi ta leh, mata thu tuamtuam nong gen theih manin nakpi takin lungdam. Ina tu laitakin ah leitung bup ah om hi ta leh, mata Zomi mipih laizom tenah tuni a hih lai munah ZPCC Information and Media tungtawna i muvanlai project te live i neih dente tuni in ah huhna hong piate hi ta leh, a diakin ah den a i cih i barcode te na scan unla, tua ciangin ah i website zpcc.net khawngah na hawh unla, piak nop zahzah mate kipia ziahziah thei hi cih pen a thakin ah kihanthawn hi a. YouTube pan hong ente ahi zongin a diakin ah kal khat in ah ni li ni, ni nga ni pen Pasian in thupha hong piak leh i minam, i Zogam Charters, siksanai kalsuanna, i Zomi movement te, i Kuala Lumpur khawmpi thukimna, Zomite kimakaihna, ZPCC, ZRA Eastern Command hi ta leh, tuni in ah i maban i lungtupte Zogam leitangah a tangtun masiah pen tuni in ah Zomite a neu a lian Israel te mah bangin ah i gam a lei a puah ding, a zun ding, a kem ding, SAC ukna sung panin ah tu ciang dong a kum 70 sungah Zomite zong kum 40 huam bang ko le ko ki-ukna deih ung, ko le ko a ki-ukte hi ung ci a i pu i pate i makaite nasepna pen a maban a zom totote ahih manin tuni in ah eite pen 2021 cianga minam a dinga a khanglo tawmte hi peuhmah lo in ah tuni in ah thauvui thautang mai-ah singam a tuni in ah Zomite suahtak nading a lungkulh a hanciamte i hih mah bangin tuni in ah thasan ding a, Topa in ah thupha hong pia ding hi. Zing ciang ah zong a zaknop mahmah pawlkhat a om lai ding ahih manin, hun khawng a hoih leh zong galkapte nong gen mai thei mai kalah i makaite khawng in zong tu laitak i Zogam dinmun mabante hi ta leh Zomi mipi i kalsuan zia ding, minam le gam a ding kalsuan zia ding ahi zongin thugenna zong hun om leh hun hoih hun pha hong piak leh i makaite in zong gen thei ding. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian hong piasa khempeuh tungah a zah tampi nong thuk dinga hong pia lai dingte tungah zong nakpi takin lungdam hi. Tua ahih leh Pu Henry a tawpna lamah dotna tu laitak Chin State sungah i Khalkhate khawng e le tu laitak na muh dan Falamte khawng amau i dinmun kitelna khawng amau party thak khawng a om hiam? Mata kitelna khawng a lut ding uh hiam cih khawng nang i theihpakna khawng a om hiam? Chin Pyine ah party kei theihna ei lamah ZNP hong hi ding in ah, tua ciangin ah Tawngphai ah Khumi om dingin, tua lo Ciankhai zong om ngel in cin maw, USDP. Tua lo Chin Pyine a dingin ah tua Doctor Mu Thang, Sit Council a Pu Kam Lian i a piak uh, tua a sem Pu Kam Lian a lak loh cianga tua munah Doctor Mu Thang kici khat, tua pa piau in ah, tua pate pawl le amau Chin Party pan, Chin Party cih bel siang gen le hang ah CNF te i idea vive tawh pai uh hi in ah, tua ahih manin ah Chin Pyithit Party ci a tua khat om in teh li hong om in cin ah. A khasiat huai ah ei Zomite nangawn zong Chin Party a i muan mahmah mipil, misiam, mihau khawng bang a na lut khawng om, MP dingin ah, candidate ding khawng in ah a min pia cih khawng, kikipsak cih khawng om in ah, tangthu bel hoih lo ding a tangthu maw, kei bang in a bangbang hi cun ah dena i gen tawh kizom in ah, ei Tedim District a bel Chin Party peuhmah kahsak loh ding pen thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh tuate kah leh hih CNF te i idea tawh hong pai ding in ah, a tawpna a za pia ding in hong hai ding in ah, brainwash mah tawh, Chin hong brainwash ding in ah, tua tawh hong hi ding in ah, i Zomi movement i gal lianpi hong hi ding ahih ciang a, tua ahih manin ah hih Chin party pan a candidate om peuhmahte pen piak loh ding, me piak velh loh ding, Zomite in ah piak velh loh ding in ah hoihsa ing. In ah, i Zomi movement veve ahih ciangin ah ZNP bang pen bel i teel veve ding ahih ciangin ah ZNP bang pen mipi vote pia theite in pen pia lehang, tha pia lehang cih bangte bang a lunglut, kei ngaihsutna maw, hoih ka sak tuam gen hi ngei. Lungdam ei, Pu Henry Zak Nop ei, lungdam hang ei leh, tua ei leh tuni ZPCC Information and Media tungtawn in ah tuni nili ni live i neih i Muvanlai project te ahi zongin, i Lucky Star One te ahi zongin, tuni a i fund zonnate ah hong piakhia i ta leh, den a kong gen mah bangin ah mailam ah i mabante lian mahmah ahih manin, ma pang khawm in ah thasan khawm zel dih hiang. Share hi ta leh na piaksak ziahziah un, na share sak ziahziah un la, i mabante a zom khawm ding in ah leitung bup ah kithehthang Zomite, mate, Israel, Abraham suante i hih mah bangin ah tuni in ah eite zong lungsim i ngaihsutnate gawm khawm in, Zogam a puah khawm a zun khawm dingin Topa in ah i lungsimte hong lawnsak a, i neihsate pia khawm dingin Topa in thupha hong pia hen. In ah tuni hih zah tawh ci ni in ah, zingciang in ah i mabante zom kik ding ahih manin zingciang in ah hong gen ning hi a, Pu Thawng Zamte ahi zongin ah a banban in ah zingciang a Zak Nop galkapte zong a lem leh thugenna hong nei ding uh ahih manin, i gam i lei, i minam leitung bup ah kithehthang Zomite a dingin ah kigawmkhopna hi a, ZPCC Information and Media live tungtawn in ah kigawmkhawm in, comment hi ta leh, share ta leh, thugente hi ta leh, i kimuhkhopna zingciang ah zong maban zom kik ding hi takteh Topa in ah Zogam lam a omte ahi zongin, mun tuamtuam a omte ahi zongin, nasemte ahi zongin ah, a ihmu khinte ahi zongin, nasemte ahi zongin Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen la, i maban khempeuh hong gualzawhpih hen cih tuni in ah hih zah tawh a hunte a khak hi ni in. Hunte i khak nadingin ah Pu Henry in ah thupha piakna, ama lunggulhna bangin hong neihsak hen la, tua tawh tuni i hunte a khak hi ni a ngei. Lungdam ei. Tuni hong en teng khempeuh tungah hun bei a, a diak a US lam bang pen khua zan ta in ah, hih bang dan in ah na hun na pia, nong piak man un ah, kote hi lo in ah, Zomi, Zogam na it man uh a, hong en na it man uh la lungdam mahmah ei. Zingciang nong kimu kik ni leh thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni in ah ZPCC Media, Information and Media te i thusiamna tawh kote sa siam lopi mah hih bang dan in ah thu kikum in ah ka gam ka lei uh a dingin ah fund zong in ah ka galkapte a ding fund ka zonnate uh Topa nangmah in ah nang sem in ah a patna a lai zong a tawp dong nong zawhpih man ka lungdam hi Topa Pasian. Mite lungsim ka Zomipihte sung uah pumkhat nai zongin Zomi mahmah citak taka ka om theih nading uh zongin ka Zogam ka Zolei uah om singnuai gammual a om ahi ka naupangte uh, ka tangvalte uh Topa an ngawlsak loin puansilh nikten hoihtakin ah pia zo a ka om theih nadingun Zomite kipumkhat in ah tha nong piak nading, piak zawhna nong piak thuphate ka minam uh a dingin a zang ngam dingin Zomite khut sungah, bil sungah, a khuak sungah, lungtang sungah Topa nangmah in ah na hong sem lai in, maban a ka sep ka bawl ding khempeuh, ka maban ding khempeuh nangmah deih bang piang ding leh tua hun khempeuh lungdam ko in Topa Jesu Khristu min suang vai khempeuh ap kom in lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Amen.